Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aye Bible lueel, caar cï Nhialic caar abï yai. Na ye wɔ ke bɛ̈n kanitha yic, wɔ yɔ̈k ke bɛ̈n, can buk Nhialic bɛ̈n door, ku buk Nhialic bɛ̈n lɔ̈ŋ, ku buk wɛ̈tde bɛ̈n piŋ. Gɛ̈ɛ̈rku ŋiɛc, ka cï bï lɔ duur kanitha, ka cïn këde kë bä ɣɛn. Lakin akutnɔm ë Nhialic cï këde cɔɔl, ayoku miɛt piɔ̈u në wël ke Bible, can Bible ee kɔc cä riɔ̈c. Aka ye Bible lueel, we bï ya jäl, lakë në lueel kɔ̈k yiic, ke we la koor wɛ̈t Nhialic, we bï ya la ciëën ku lakë tueŋ, ke we kɔɔr wɛ̈t Nhialic. Alueel kɔc cak bï ya yök arëk bäk lɔ dhuk ciëën. Can jɔk acï kɔc miɛt piɔ̈ɔ̈th, ku jɔk Satan kenë Nhialic. Ana ye të lueel wɛ̈t Nhialic thïn, ke kɔc acie piɔ̈ɔ̈th ë miɛt. Kɔc acie piɔ̈ɔ̈th ë miɛt. Na ye lɔ ke caap, acie jäl ke cï dhuɔɔŋ piɔ̈u thïn. Can kë bï ye luɛɛl, ee bï wɛ̈t Nhialic bɛ̈n piŋ, ee bï Nhialic bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c, yen ke bï ye.